Jæja, Balli, erfitt tap gegn sterkuliði Blika í dag. Þið náðu svona að standa í þeim mikið, svona stóna parta fyrri hálfleik og svo inn í þriðja leikluta. Hvað fannst þér gera það að verkum svona í lok þriðja að þið mistu þetta svolítið frá ykkur? Við kannski missum okkur dálítið í að missum stjórnina á hraðan, förum að viljum hlaupa, en hérna að viljum hlaupa okkar forsendum. Förum aðeins út úr því og förum að sæta upp á mikið af þristum sem við erum bara ekki að hitta. Skotum, það 48 þristum og erum undir 20%. Já. Og flestað opið skot sem við bara hittum ekki. Og já, það eiginlega leikurinn bara þar. Já, leiðinlegt náttúrulega að Ísak sé í banni og sérstaklega líka í fyrsta leiknum hjá Taylor Jones en náttúrulega, hvernig finnst þér hann passa inn í liðið ykkar með unga kjarnanum af uppöldum íringum hvernig svona, fannst þér þessi leikur spilast í kringum hann? Hann gefur bara frábælu, hann það sem við þurfum sko þessi ef við hann haldi jafnvæði að hitta fyrir utan þá við hann jafnvæði líst okkur enn betur sko en hann var frábær í þessu leik og En að öðvað sem við þurfum fyrir í frákastinn og þann baka sko. Það er bara áfram gakk og margt gert betur en hjálpa líka bara hitt í körfuna. Algjörlega, þakkaði fyrir Baldur.